في الدين والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tash'urun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, idza marartum bi riyadil jannah farta'u, faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilaqu dzikri aw majalisul ilmi. Wa qala ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadzihil ayyamil asyri. Qalu ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Qala walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dzalika bi syai'in, aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kembali kita banyak-banyak bersyukur, berterima kasih ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bermacam-macam nikmat, terutama modal untuk kita bisa beribadah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan taufik hidayah, diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, diberikannya waktu luang kepada kita semuanya sehingga kita bisa kembali sama-sama mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala, ialah kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di tempat yang barakah, ialah masjid kita, Masjid Ar-Rahman. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi sebab keberuntungan kita dunia wal akhirah, menjadi sebab dosa-dosa diampuni Allah Ta'ala, rezeki dimudahkan, dilancarkan oleh Allah Ta'ala, selamat barataan dunia wal akhirah, dikumpulkan Allah di dalam surganya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tidak terasa kita pada subuh kali ini adalah subuh yang kelima di bulan Zulhijjah, bulan yang dicintai oleh Allah Ta'ala, bulan yang amal kita dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ilallah min hadzil ayyamil asyri." Tiada daripada hari yang mana amal-amal saleh, jar Nabi kita, pada itu hari lebih Allah Subhanahu wa Ta'ala cintai daripada hari-hari ini yang 10, maksudnya daripada hari-hari 10 Zulhijjah. Tidak ada hari-hari nang mana kita baamal itu, jar Nabi, amal soleh, amal baik nang paling dicintai oleh Allah Ta'ala daripada baamal di 10 hari bulan Zulhijjah. Lalu sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, Bagaimana dengan jihad fisabilillah? Kawalah maimbangi amal soleh di bulan Zulhijjah nih? Walal jihadu fisabilillah, sekalipun jar Nabi jihad fisabilillah kada sama lawan urang nang beramal saleh di bulan 10 Zulhijjah ini. Kecuali urang nang berjihad fisabilillah tadi keluar dengan membawa dirinya, hartanya, segala-galanya, dan kada tabulik lagi sudah. Maksudnya mati di jalan Allah. Hanyar kawa manyamai amalan urang nang beramal di bulan, di 10 Zulhijjah ini. Jadi ujar ulama kita, maksudnya Allah Ta'ala cinta, lebih katuju beramal di bulan Zulhijjah ini, maksudnya adalah Allah mangganali pahalanya, digandaakan berlipat-lipat oleh Allah Ta'ala semua amal saleh di bulan Zulhijjah. Memang Allah Ta'ala itu, apa jar kita tuh lah, mangganali nilai-nilai ibadah tuh kalau macam-macam. Ada karena tempatnya, ada karena waktunya, ada karena keadaannya. Waktunya seperti misalnya malam Jumat, siang Jumat. Nah, kita baca Yasin di malam Jumat. Napa haja nang basadakah kita di malam Jumat lawan siang Jumat, ini lain lawan hari Selasa, lawan hari Arba. Tapi mun pian zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, Salasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad di masigit haja tarus, kana haja barataan itu ngarannya. Tabuat haja. Kada marasa kita, oh, ada sakalinya tiap malam Minggu tuh, tiap malam Minggu aja, tiap malam Jumat beganal. Nah, ada kita ini kan, ya alhamdulillah, buhan pian-pian misalnya udah kada tahu lagi sudah yang hitungannya ikhlas tuh, itu tuh kada penting lagi sudah nang ganal, karena pokoknya aku saban subuh ai sembahyang subuh. Ulun saban maghrib ai sembahyang, kada lagi maunting nang malam Jumat hanyar turun. Bila haruan maunjun ai, bila kulacingan parai. Bila nang malam-malam nang bagus-bagus kaya malam nisfu Sya'ban, nah itu waktu ngarannya itu, waktunya bagus. Kita malam nisfu, uma bilang kada muat anu masigit sampai nang ka jalan-jalan, malam isuknya sunyi barataan. Nah, yang penting guru aja haruannya barang aja, taumannya barang aja, mun nang sapat karing kada makan aku aja. Jangan ya mun hari-hari biasa kada aja. Ya alhamdulillah jua pang ya Allah, alhamdulillah jua pang daripada parai sama sakali pulang. Nah, cuma ya itu pang mun kita istiqamah sudah kana barataan. Ada nang julun waktunya, ya tadi. Ini nang kaya napa ngarannya ini nih. Mulai hari Selasa, semalam tuh lah hidup sudah Zulhijjah nih, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Nah, 10 hari ini nih, itu beganal-ganal pahalanya. Sembahyang subuh beganal, baca Yasin beganal, bertasbih beganal, semuanya diganali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada karena tempat. Ini kaya kita sembahyang di masjid nih lah, di rumah lawan di masjid. Sama lah guru ja. Nyata ai lain sudah. Tapi ulun lawan bini pang berjamaah ja. Kalau kita, ujar Nabi kita, sembahyang berjamaah lebih baik daripada sembahyang sorangan dengan 27 derajat. Ya, jar guru rajin, kalau kita umpamakan, kalau kita sembahyang di rumah dapat duit 27 juta rupiah. Berjamaah pang ya kalo, lawan anak, lawan bini. Tapi kalau jadi masigit, 27 juta dolar Amerika Serikat. Nah, dolar bukannya sudah lain, upah berjalan. Upah nih, masigit ini kan rumah Allah Ta'ala, disuruh Tuhan memakmurakan. Jadi bila kita maurangi itu, lain gajinya orang sugih maundang, ya kalo. Kita ini kan undangan barataan nih. Pabila maundang, siapa bang tadi? Allahu Akbar, Allahu Akbar aja. Ada nang anu talinya pulang, bah, ya. Ya tahu pindah rumahnya parak masigit nih bunyi tarus jar. Miknya kanyaringan aja, itu ada jua nang kaya itu ya kalo. Tapi orang nang dapat taufik hidayah, paling ngaran hidayah badahulu sudah. Taufik ngaran-ngaran lalaki, hidayah ngaran nang bini misalnya, oh, badudua turun, balum lagi urang azan, sudah sigar sudah. Nah, itu tuh selalunya turunan ke masigit nih. Lain pahalanya, baitikaf ada, nih dikarumbungi malaikat, ya kan? Nah, tempatnya lalu baganal pahalanya. Walaupun 27 jua nang di rumah tadi itu, lain lawan nang di masigit tadi itu. Nah, apalagi nang paling ganal beibadah di mana ya? Tapi talarang pang ongkosnya. Ka Makkah. Nah, tapi jar nang Syekh Panji Gumilang sama haja di sini gin jar. Nang Azaitun tuh. Sama haja tanah suci jua jar. Oh, babaju ongkos-ongkos jauh-jauh ka sana aja. Ini Indonesia ya, masya Allah. Nah, ini hadisnya kadada pang tuh lah Indonesia nih. Cuma ya kita tanah suci jua pang. Semua tanah-tanah nang di apa ngaran ujar Nabi kita, napa ya, diakuni dimuliakan oleh Allah Ta'ala, di antaranya adalah nih tanah nih tempat sujud, suci barataan. Jadi kita sembahyang di jalan kah, imbah tuntung misalnya anu kada tatamu masigit, ya kalau kada tatamu handak kita ka Palangka atau misalnya kadang-kadang kadada anu, dah ai, boleh lah guru sembahyang di tanah, suci aja, boleh aja itu. Tapi lain harganya tadi itu ya kalau harganya di sana tuh Nabi menghargai sudah. Sembahyang di Masjidil Haram jar Nabi kita sama dengan lebih afdal daripada sembahyang di lain daripada di sini 100.000 kali. 100.000 kali kita sembahyang di sini, di situ dua kali aja orang. Dan sekalinya imbah datang haji ampih sembahyang. Aku banyak nih menghutangi Tuhan jar. Banyak sudah aku mulai datang soalnya sembahyang di Masjidil Haram, maghrib isya ini kada bulik kada aku, Allah. Bulik ke Banjar kada lagi sembahyang sudah, tahutang Tuhan jar. Ini bungul lah orangnya. Nah, cuma ya tadi karena di situ Rasulullah, di situ ada Ka'bah, di situ kampung Nabi. Bukan hanya Nabi haja itu, Nabi Ibrahim, nabi-nabi sini banyak ke situan. Ya kan? Tempat pandangan Allah Ta'ala, lalu talarang di situ harganya, talarang sembahyang dan larang banar harganya. Tapi larang jua pang tulak ke situ tuh ya Allah. Mulai baduit 30 juta kada kawa tulak ke sana. Nah, dihargai Tuhan, itu tempatnya Masjidil Haram tuh nah, Masjidil Haram. Nah, di situ tanah ada madahkan di Masjidil Haram, ada madahkan tanah haram, cuma nang hadisnya tuh Masjidil Haram pang. Kemudian pulang apa lagi? Hah, tempatnya, waktunya jam malam Jumat, nang kaya bulan Ramadan, nang kaya malam napa ngarannya nih Arafah, itu waktunya ngarannya. Ada napa ngarannya itulah karena keadaannya lalu balarang. Hal kita manggawi itu lain daripada hal biasa. Seperti misalnya kita napa ya, sembahyang misalnya itulah, kada membaca Quran bahapal lawan baca Quran baudu balain sudah nilainya. Ulun nih basurban, bajubah, bagamis, babulang misalnya, itu talain lawan pian nang bakupiah biasa nilainya. Nah, itu keadaan kita manggawi perintah Allah tuh kaya apa. Kalau kita menghadap kiblat, ya Allah mengaji nih, lawan orang membelakangi kiblat, lain jua harganya. Nah, itu keadaan kita nang manggawi. Contoh misalnya, Habibi kadada nih. Lagi bujangan, ya Allah sembahyang nih. Sembahyang, imbah sudah kawin, berubah nilai sembahyang tuh. Berubah, baganal pahalanya. Napa jar Nabi ya? Fadlul mutaahhilina alal azib kafadlil mujahidina alal qaid. Wa rak'atani minal mutaahhili khairun min isnataini wa samanina rak'atan minal mu'tazib. Kelebihan urang nang bakaluarga lawan urang nang bujangan itu seperti urang nang berjihad fisabilillah lawan urang nang duduk di rumah. Nilainya nih, urang nang berjuang fisabilillah tulakan. Ya kalau nang duduk di rumah kada dapat apa-apa. Urang nang bakaluarga biarnya duduk di rumah inya udah dapat pahala sudah. Apalagi nang tulak ke pasar, niat mengungkusi bini, itu beganal barataan pahalanya. Dua rakaat urang nang bakaluarga lebih baik daripada jar Nabi 82 rakaat urang nang bujangan. Nah, jadi imbah isya guring lagi ha. Ini jam 4. Oh, umanya. Ya, napa lagi pulang kah aja? Ada aja sembahyangan aja. Dua rakaat ya kalau mata pina sigar kawa aja pulang maulangi pulang. Nah, dua rakaat aja ada nak urang nang di pesantren, urang nang bujangan, Allahu Akbar. Assalamualaikum. Allahu Akbar. 82 kali kita hanyar sama lawan urang nang dua rakaat tadi itu. Nah, ini keadaannya hanya balarang Tuhan maupah. Mun bini seikung tu aja, munnya dua lain pulang kisahnya pulang. Nah, jadi keadaan-keadaan kita menggawi amalan perintah Allah tu lah, itu kadang-kadang malarangi upah gaji nang disuruh oleh Allah Ta'ala. Lain urang nang bakaluarga, urang bujang tu pikirannya lain. Langkahnya kita nih hanya tulak, hanya bangun guring ada pikiran sudah. Ada urang nang bujang bangun guring tuh palingnya memikirkan makan aja. Tapi kalau urang nang bakaluarga, ini handak ke pasar mana nih. Nah, handak tulak, kadang-kadang anak ada, bini, banyak tanggung jawabnya. Tapi ya tadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam malainakan jua nilainya, lain jua. Bemasak pian tuh lah cila di rumah tuh ya kalo, bemasak nih, itu Tuhan manukari, manukari upahnya, manukari tuh masakan kita tuh, itu tunggal bijian kada baborong kada. Saapa baras nang kita masaki, saitu dosa kita dibuangi oleh Allah Ta'ala. Makin bepaluh, paluh kita titikan tuh lah. Nah, batatapas lagi balum nukar mesin cuci. Kek, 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 kek. Abahnya nih jar, tukarakan mesin cuci nang lapah tahu lah, nang ditapas lipis jar. Nah, ya kalo, talapah. Kena lawan urang nang batimbai haja sagala surban baju nih. Kadada lagi masih anunya, lapahnya takurang sudah. Itu lain gajihnya, lain hitungannya. Nah, mun wahini kita saraba nyaman sudah barataan ya lah. Ulun hakun ai kawinan pian, tapi ada lu, adalah rumah lah jar. Belum lagi kawin cari rumah sudah. Nah, kena pulang mesin cuci jar. Kena napa? Oh, ini bemasak dulu urang nah. Huh, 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 ya, hangit bulu hidung. Ya Allah. Wah, ini kada lagi sudah dakun lagi. Dede, ayo pian masuk ke rumah siapa? Ada lah tatamu dapur lagi lah. Dede lagi sudah. Atang lah jurang tuh ada lagi nah. Nah, mecek HP ya lagi membalasi WA kawan. Kada marasa lagi nasi hangit. Nyawa, ai hangit, babu hangit di mana yo leh jar. Nasi saurang hangit. Nah, amun dahulu urang manjagai di dapur haja. Amun dasar ke dapur tuh lah, nang kita ni kan urang kampung, jadi tahu lah. Mun dasar ke dapur tuh kadada gawian ke kamar, di dapur pang nah, mun iwak segalanya biris barataan, hanyar lah kaluar membawa nasi dia lagi. Wah, ini kada. Iwak anu kompor hidupi, imbah itu memicik HP pulang. Sandar. Ada lagi, ada kada sadar lagi tuh nah masakan hangit. Hah? Ada nang kada hakun bemasak lagi sudah, oh abah, oh umanya sudah lah bemasak lah. Kaina lagi nah, masih panjang lagi nah jar. Baru lagi uma laki nang cacing bejugit dalam parut sudah. Bila nih kita kaluaran ja gin jar, makan di luar, han kada jadi bemasak lagi, tapakai padahal kompor sudah ditukarakan. Napa kompor gas tadi itu, napa lagi mesin cuci ada, napa lagi dispenser ada, lengkap sudah nang kaya itu. Nah, makanya orang-orang bahari itu juga rajin tuh banyak nang bakaramat matinya tuh. Wahini bakarumut sudah. Kuler bemasak kada tapakai lagi sudah. Anak kada menyusui lagi sudah, ya kan nah. Susu sapi makanya bedidih hiyau. Nah, makan. Iya. Iya. Mun dahulu, nak, yuk. Nah, nyatanya 2 tahun disusui. Darah daging kita tuh dasar bujur taka anak kita. Wah, ini darah sapi saja, kambing aja sudah. Membahas dahulu bila handak disuruh-suruh tuh. Mamanya bejualan, mamanya nah sibuk, anak tinggal lawan kuitan, tinggal lawan ini macam-macam nah. Sehingga mun anak kita tuh kada maasi itulah, jaka istilah katulahannya tuh kada kaya katulahan bahari lagi. Kalau dahulu tuh urang katulahan dasar nang katulahan bujur. Ikam ini aja bulik ke rumah rabah bakandaraan. Apakah langsung suara kuitan tuh langsung kenal lawan anak. Wah, ini kuitan mama bungulnya kemuni kada bungul-bungul maka maka kunci. Kada mau berubah kada inya, kenapa ya? Kita kada tadi banyak jasa lawan anak tadi itu nah, kada banyak lagi maurusi, kada maatur lagi sudah, memberi makani urang, menggaduh urang barataan. Jadi mun kita bemamai jua, ya Allah, napa anak lambat kabul karena kita kada menyatu jar ulama. Tapi kalau kita nang urang dahulu-dahulu tuh, ya Allah mudahan nah dasar satu hatinya lawan kuitannya tadi itu. Nah, jadi upah-upah, pahala-pahala nang diganjarkan oleh Allah itu tergantung kadang-kadang keadaan kita, tempatnya. Jadi mun pian lah, mun kita nih lah, nah, turun saban malam, zuhur, asar, nah paling kadang pas ada pengajiannya saban subuh, itu kan tarus tuh malam Jumat kah, turun jua malam Ahad kah. Pas takana bulan Ramadan, iya pulang tuh paling ganal tuh sudah tuh. Nah, jadi ini bulan-bulan kayak ini bulan nang afdal-afdal kita baamal gitu. Nah, tapi jar sebagian ulama jua, bilanya Tuhan maupah ganal, maka ganal jua hukumannya bila tasalah. Nah, ya kalau malam Jumat menjablay, orang malam Jumat baca Yasin, Makanya di situ nah, dus, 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 kada tahu malam Jumat ai ha. Malam ini susah banar kan bausaha jua inya rami jua. Nah ya kaya itu pang sudah, kada, ya ngaran kita kada tahu di ilmu tadi itu. Nah, jadi lainakan. Tuhan haja malainakan, kita kada malainakan, sama aja jar, Senin ke Selasa ke Rabu, Kamis, sama aja. Oh, Tuhan aja malainakan. Nisfu Sya'ban lain pahalanya, ini puasa Arafah lain kena. Ya kalau ini bulan-bulan ini lain. Kena ada pulang bulan apa ngarannya? Bulan Ramadan itu sabulanan nang sudah. Itu baik barataan. Tapi yang namun kada dapat taufik hidayah pian, Ramadan enggak kada berubah jua, kadada tu pang, kada berharga. Harga nang ditawarakan Tuhan tu terpakai, padahal larang tu. Kaya kita di masjid, di masjid berharga barataan, tapi nang ngaran urang balum dapat taufik hidayah, kadada ai, kadada ai ha. Amun sudah muha bibir pirut sabalah sudah. Ya. Bawa aku ke masigit ja. Apa jar pangajian semalam mana? Bawa aku ja menangis. Paksa nah baku datang lagi sudah. Amun sudah kita nang kaya itu tuh bawa urang sambahyang tasbih langsung rabah di situ jua. Tapi kalau kita sehat nang kaya ini bawa, tapi mun kita sudah uyuh kena dalam hati alhamdulillah sudah aku tagawi kan sudah bahari macam-macam. Tapi kalau kita balum minta cariakan tasbih, minta hiawakan guru, minta amanah lah ini ini macam-macam ai. Anak yatim dihiawi barataan, mudahan sehat lah ja. Memberi makaninya tadi itu hajat kita banyak banar, banyak pada makanannya. Tapi kalau kita sehat nang kaya ini kita memberi seikhlas lillahi ta'ala. Tapi kalau urang sudah uyuh, sudah garing, lalu memberi urang duit misalnya, itu pian hajatnya alahan pada duitnya. Hajatnya tadi banyak, mudahan sehat, mudahan ini, mudahan ini, mudahan. Nanti guru bayang hadiah guru nanti 5.000 aja. Nang disambayangi urangnya 10 ada. Nah, misalnya kada sesuai lagi sudah. Kada sesuai lagi kenapa ya? Karena kita rahat parlu lawan Tuhan tadi itu. Seharusnya bila kita itu mentaati Allah Ta'ala, jangan kita pas parlu-parlunya aja. Jangan pas kita sudah darurat hanyar mahadap, hanyar mengeluarkan ini macam-macam. Nah, kemudian nang kita syukuri lawan Allah Ta'ala, ya alhamdulillah di masjid kita ini diadaakan tulah usaha supaya dapat baganal tarus pahala sembahyang kita, mana bajamaah, mana sembahyang subuh, mana kita ini diulahkan gawian supaya dapat nang jar Nabi kita, "Man shalla subha fi jama'atin summa yazkurullaha ta'ala hatta tatlu'a syamsu." Siapa nang sembahyang berjamaah, kemudian dia berzikir kepada Allah Ta'ala sampai terbit matahari, kemudian dia sembahyang dua rakaat, ya, maka seakan-akan inya bahaji sempurna, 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 baganal jua, batahan aja satumat, batahan aja ya satumat sampai 6.30 lah paling lawas ya Allah. Ya kayaknya ada nang makan bagus lagi gitu nah. Nah, jadi pahalanya baganal saban subuh tulak haji, ya itu ngarannya haji miskin. Ya Allah, haji miskin ya ini nih, haji miskin. Bah, handak tulak ke sana kita. Dananya macam-macam, udah hai sambahyang subuh aja. Tuh Nabi manjanjii sudah. Kaina jar Nabi kita di hari kiamat itu ada urang nang kada suah manggawi tapi diberi Tuhan nilainya. Ya nang kaya ini nih. Tuh jar Tuhan pahala haji ikam 100 kali bahaji. Mau ulun di umrah aja kada Tuhan aja. Ayu haji tu ampun ikam gitu. Di mana dapatnya? Ah, ingatlah ikam dulu lah sembahyang subuh, saban subuh sampai urang tuntung pengajian hanyar bulik. Itu Nabi menyampaiakan. Oh, alhamdulillah, ya Allah syukurnya. Ai hanyar tuh. Nah, mana nang kada sawat sembahyang subuh, kada suah umpat mandangarakan, kada dapat haji tadi, sudah kada haji bujur, tambah kada dapat haji nang kaini pulang pahalanya nih. Nah, manangis banyu mata wara lagi di akhirat. Jakanya ku tahu ka masigit ha sumalam, padahal ka masigit Ar-Rahman tuh batatai lawan rumahku ja. Tapi kada dapat kayapa? Nya kaitu pang manyasalnya tuh pasti badudi. Mana ada urang manyasal badahulu. Manyasal tuh di bila kita sudah malihat tuh jar Tuhan pahala ikam anu, tuh pahala anu, tuh rumah ikam, tunjuki barataan. Nah, kasukuran nang timbul mah alhamdulillah banar. Mun wahini mun waktu dalam dunia ini bisa bamamai lawan panitia, karancakan jar. Ngalih aku guring tahulah jar. Amun sudah tahu nilainya hanyar marasa basyukur am tuh. Nah, itu kita nang kita ni kan parcaya apalah bula barataan lawan akhirat tu parcaya kita dan mambuktiakan ada ambulan ada sudah dan kamatian bilang tiap hari babunyi teto teto ada tu nang ka akhirat sudah. Nah, kita pang pabila ada saatnya kena, tapi ya tadi tanam, batanam, batanam, batanam dahulu, kaina mamutiknya di sana. Mudah-mudahan kita salamat barataan. Kamudian dan di dalam kitab Nasaihul Ibad disebutkan bahwa dilihat di dalam mimpi bahwa Al-Imam Ghazali sedang berdiri di hadapan Allah Ta'ala. Dan beliau ditanya, disidang oleh Allah Ta'ala nih, siapa Imam Ghazali. Imam Ghazali ini gelarnya Hujjatul Islam, dalil-dalil urang Islam, napa haja masalah sidin penyelesaiannya sudah. Sidin ini disebut ulama napa ya, doktor hati. Nah, nang kawa mamacah kayapa sombong supaya kada sombong, kayapa supaya jangan ria, kaya itu sidin ahlinya sudah. Makanya bila napa ngarannya tu lah, ya kawan pengajian tu kaya kitab Hidayatus Salikin, Sairus Salikin, Imam Ghazali. Nah, itu tu napa ngarannya, bila balajar ngitu tu pian, lalu kita tu rasa bukan manimbak urang, manimbak saurang tu nah. Karena ubatnya dipadahi sidin, ini penyakitnya, ini ubatnya macam-macam. Itu Imam Ghazali. Nah, lalu ulama melihat beliau ni lah, setelah beliau meninggal dunia ada nang bamimpi. Imam Ghazali sedang berdiri di hadapan Allah Ta'ala dan beliau ditanya, "Apa yang Allah Ta'ala perbuat kepadamu?" Urang nang bamimpi ni batakun, "Kaya apa pian? Apa yang Allah perbuat lawan pian? Nyamanlah pian tu lah di akhirat kaya apa?" Ujar sidin, "Aku sedang berdiri di hadapan Allah." Beliau ditanya, "Kenapa engkau berdiri di hadapannya?" Lalu ujar sidin, "Aku sebut semua amalku, kusambati sabarataan gawian-gawianku ni, ibadah-ibadahku ni, ya kalo. Aku sembahyang ini, aku ini, aku pengajian, aku mengarang kitab, aku ini, aku ini, aku ini, macam-macam ai." Kita ni, makanya jar Imam Syafi'i itulah, sepantasnya kita ni harus baisi amalan nang kawa kita bawa di hadapan Allah Ta'ala, nang kada hilang. Ada amal nang kita lawan Allah haja nang tahu. Karena amal-amal nang nyata, jar sidin, kadang-kadang tu bisa kada tabawa di hadapan Allah, hilang. Jadi harus ada kita tu napakah nang kita haja nang tahan kita tu sembunyiakan amal tu, dan itu berharga di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang ai napanya kah? Maungkusi janda kaya aku, tapi badiam haja nah, bari ini, bari mama mulah tu. Mangawini kada kita, cuma kita bari duit. Kena ada anak yatim misalnya, siapa kan misalnya. Nah, kaya kita bahira haja. Apa ya maksudnya? Imbah kita kaluarakan, kada lagi maingatakan. Nah, itu kuat tu amalan tu. Ada urang bahira bakisah lah. Nah, ada urang bahira imbah tuntung ka WC, mama datang ka masigit, jar haji lah, "Uma, tahi saparuh, ah, ganal banar tahiku kam," jar. Dada nang kaya itu tu. Wah, aku makan sumangka sakalinya umanya, brrr, jar langsung bahira. 3 hari bakisah tahi haja, kadada nang kaya itu. Nah, kawalah kita baamal, nah itu jar Imam Ghazali, ikhlas tu nang kaya itu, kaya urang bahira. Nah, ada kita ni kan kadang-kadang imbah kita baamal tu lah bakisah, batakun kada urang, mangisahkan saurang. Duduk minumannya lah di warung, nah. Malam tadi dingin banar lih, jar, ikam tabangun lah subuh lah, jar. Manakuni urang. Jar urang, aku anu ai, jam barapa ikam bangun, jar. Ai biasa aja nih, 5 pang aku bangun. Alhamdulillah pang jam 2 tabangun sudah, jar. Kulihat jar rumah si anu jar kadap jar, kada sembahyang berarti itu jar. Nah, urang bangun pang ya kan, padahal tu rahasia lawan Tuhan tu, ya tabungkar jua. Lalu nilai tu amunnya kada habis, paling kada bahalus. Napa kanapa nang kita anu tu dah ai. Cuma iblis ni piannya tahu. Nya iblis ni sudah pernah masuk surga sudah. Badahulu pada kita masuk naraka suah jua inya sudah. Jadi inya tahu banar panyakit-panyakit nang marusak amal tu tahu banar. Kalau ilmu kita lawan iblis, ujar ulama alim iblis. Nabi Adam haja taguda. Banyak nang disasatakan iblis tu. Kita pang makinnya inya nyaman manyasatakan. Nah, jadinya tahu panyakit urang baamal tu di antaranya nang bisa mambatalakan itu jar Tuhan, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza." Jangan engkau sebut sadakah kamu itu bil manni, jangan engkau batalkan pahala sadakah kamu itu bil man. Man tu jar kita menyebut-nyebut. Nah, mangisahakan, bah. Adi kam di Rantau tu lah, tuntung masigit tu jar, tu masigit saurang tu jar. Aku manyumbang tihangnya tu jar. Ada nang masigit maulah saurang ya kalo, namanya kada ngaran nang urang, kada mencari sidin, ngaran abah sidin, masjid tu kacil. Misalnya tu ya kalo. Kan Imam siapa, Abdul A'la Haddad tu ditakuni urang, donatur nih menakuni, anu guru, ulun guru niat sudah nah, duit banyak, handak maulah masigit. Di sini kam ikhlas lah? Ulun niatakan sudah duit ulun tu gasan masigit. Nah, mun ikhlas jar sidin, alhamdulillah, bagus banar. Cuma aku umpat batakun dulu jar sidin. Kaina masigit tu dibangun, ya kalo duit ikam, sagala saminnya, ikam pang barataan, jangan minta sumbangan, aku haja. Jangan ada manyupanakan aku, pokoknya aku haja anu, masigitku saurang. Nah, imbah tuntung masigit tadi jar sidin, Imam Ahmad anu, Abdul A'la Haddad nih. Nah, manakunin urang nang handak maulah masigit surangan tadi, duitnya ada, duit saurang. Nah, imbah tuntung gawian jar sidin, jar samuanya ampun ikam. Lalu diulah urang panitia. Katua Haji anu, wakil si anu, bandahara si anu, penasihat si anu, si anu, si anu. Ngaranmu kadada jar sidin. Ngaranmu kadada dibuat urang di situ, kayapa ikam, hatimu kayapa? Barang aja di bandahara kali jar. Nah, paraya jar sidin. Kawalah ikam tu jangan dibuat ngaranmu, marah buat urang kah kada kah. Mbah bari lapas aja sudah. Kada dulu lalu bahaya jar ngaran pian di situ jar. Mana mbah si anu sana. Kaya maka pian kalau mau. Bah panitia ni kada pintar lalu, kada tahu kah? Ter ter jar. Nah. Tu tahulah duitku barataan tu. Buat aku barang aja di napa kah? Nah, jadi jar Imam Abdul A'la Haddad mun kam aja lebih di Kada kawa ulun guru, ulun dipajang kaya itu, paling kada barang aja di apakah ulun buatin apakah. Paraya jar sidin. Nah, bahasanya kaya itu kan ngalih kalau kita, ngalih kalau baamal nih han. Tu iblis nih nah padahal bagus banar sudah. Kadang-kadang apalagi kita tuh lah merasa bajasa, kadang lalu takisahakan ai. Nah, udah mana nahu buhannya tu jar, padahal aku han tahu lah jar. Mulai dahulu aku aja barataan, yang taungkai mulai dahulu aku, aku lalu bahalus, kadang-kadang bisa kada tabawa sampai ka mati tu. Nah, jadi Imam Syafi'i, cari amalan nang kita tu kawa kita bawa di hadapan Allah Ta'ala. Nah, ini nih Imam Ghazali. Imbah itu jar sidin ada suara dari langit, aku tiada menerima segala amal-amalmu. Kada kutarima nang ikam sambat tadi tu. Nah, tetapi aku, yang aku terima darimu adalah pernah suatu hari lalat telah meminum dawatmu, cintahmu, ketika kamu menulis, mengarang kitab, cacap, bahari kita kalau orang anu, anu tu lah, napa ngarannya, anu tu ada cintah yang lo tulis, tu lagi belum ada pulpen, cacap, tulis. Pina, cep, ya, mulai dipilih haja pang, ya, ya lah, nah, cep, tulis, kaytu han. Nah, nang aku tarima, ujar suara tadi tu, suatu hari engkau menulis kitab dan lalat meminum cintahmu tadi, dan kamu tinggalkan ia, kam biarakan inya. Pas handak mancacap, nah, ada lalat, nah, biar dulu nya. Cup, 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 ya, sudah, sudah pina kanyang. Nah, membiarakan inya meminum lah anu dawat tadi tuh. Karena di dalam hatimu tuh, jar Tuhan, ada kasihan kepadanya, maka dengan itulah kamu masuk surga. Ya, jangan kita kada kawa kita bila nang ganal, ganal jua pahalanya, belum tentu jua. Kadang-kadang nang halus, nang kita anggap itu kada baharga, ya Allah, biar ja angsulannya cilai aja, biar angsulannya ambil aja. Sakalinya ngintu nang anu, nang mambuka dalam surga. Ya Allah, rajin perhitungan, babulik maambil 50 rupiah kurang cilai aja. Babulik, jar mamanya berapa angsulannya? Nah, kurang 50 rupiah nih. Paksa babulik ja. Cil, kurang cil aja, itu maambil. Kadang-kadang kita kalau biar sudah. Kita ada lah ingat lah nang itu lah, nang 50 rupiah, tidak 100 rupiah kadang-kadang tuh. Napa nih? Ah, beriakan aja sudah. Kadang-kadang pian bajualan jua ya kalo. Nah, tok timbangannya pas sudah barat nang anu nih bawang nih. Misalnya pian buati sabiji bawang, nah tambahi lagi dikit ya. Sabiji, sakalinya sabiji nang itu nang bisa membawa ke dalam surga. Kita kada kawa dirimihakan gawian-gawian ini. Gawian-gawian nang baik-baik nih jangan dirimihakan. Nang kaya itu jua jar ulama gawian dosa. Gawian dosa, ya kan, bah dikit aja biar. Aku aja banyipak sandalnya sabalah aja jar. Justru sabalah tu kada kawa dipakai lagi sabalahnya. Sabalah aja aku buang jar. Mun ada lo urang makai sandal sabalahannya lah. Nah, jadi jangan nang coba-coba. Aku jadi anu haja aja, napa ngarannya, kuncinya haja aku buang, kuncinya tuh kan aku bakandaraan lagi urang. Lain kendaraannya kada aku ambil, kuncinya, kuncinya itu nah iyanya. Nah, jadi nah hal-hal nang ringan, kadang-kadang itu nang maulah kita itu napa ya, nang maulah kaina sandat handak masuk surga tu ngalih. Nah, jadi Imam Ghazali banyak banar ahli ilmu, wali besar sidin ini. Cuma ya tadi, ujar Tuhan kada kutarima. Bukan Tuhan kada menerima, artinya ada lagi nang lebih ikhlas lagi daripada itu, ada lagi nang lebih berharga daripada itu. Napa ya? Waktu ikam menulis kitab, ada lalat seikung. Lalat tuh apa pang? Kada baharga lalat tuh, badiam di tahi. Ya, yang bahira ya, kalau kadang-kadang di jamban, mun WC kita wahini kada balalat lagi sudah. Mun di mana cil bahira? Tuh, ka dapur aja. Huh, bajalan. Batakai patah pulang jambannya. Hibak lalat di batis nah. Ya gugur. Adalah pian pernah merasai WC nang di padang jamban anu di higa nang apa bamban nah. Diam situ. Kalau lagup ja patah sebelah. Uma lalat. Ya Allah. Nah, itu kada baharga, tapi itu makhluk Allah Ta'ala jua. Pas kita sayang lawan inya, rasa kasihannya tu nah dinilai oleh Allah Ta'ala. Hah? Jadi kalau misalnya, nah, ya, nah, aja, wah aja, ambil aja. Nah, kita kadang-kadang hal-hal nang ringan nang kaya itu tuh, kaya apa nih angsulannya? Udah, dua aja ya. Ada lagi kita mengatakan lah, kada ada lagi sudah. Nah, itu ternyata nang ternyata di hadapan Tuhan ganal pahalanya. Nah, dahulu ada jua lagi kami lagi anu, ada urang gila, urang gila nih, soalnya pian memakan di halaman rumah. Nah, di halaman rumah, pas di halaman rumah tuh kustila ada, gugur buruk ha pulang kustilanya. Nah, ngaran bini ini malah urang gila, kunci iya lagi, ya Allah, naik ke rumahan. Kunci sakalinya mau kustila buruk tadi aja makan. Berarti di kaca. Kasihannya aku nih anu nih. Ah, nasi ada nasi lah. Yaudah ini aku aja kalau di anunya urang gila. Nah, dikucupnya kustila nang buruk tadi itu seorang yang kada memakan ya Allah, nya kelaparan berarti dah ambilkan nasi, ambilkan iwak sih itu. Begamat buka lawang lah. Sekalinya oh, habis makan. Kaganangan aku nang ini, masya Allah, mudahan nah itu Tuhan nang kita anggap manusia biasa, oh, ternyata kalau-kalau itu nang menyelamatakan kita di akhirat gitu nah. Kan manusia, jangankan manusia, lalat aja bisa membawa ke dalam surga. Jangankan itu, macam-macam ai, anjing semalam kisahnya sudah, apalagi nang diberi makani, nang kita sayangi ini manusia. Manusia nang ini pulang rajin sembahyang, rajin pengajian, bisa nang macam-macam ai, itu makinnya ai kita sudah. Jadi urusan lawan manusia nah ini pian pasti ganal pahalanya sudah. Kenapa yo? Wan binatang haja ganal, apalagi lawan manusia. Nah, kemudian sambungannya kena pulang, insya Allah di 2 minggu akan datang masih kisah tentang kasih sayang Allah Ta'ala lawan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sehat barataan, panjang umur, murah razaki, hajat-hajat dikabulakan Allah, dan mudah-mudahan anak kita jadi anak yang saleh salehah, kampung kita diberi keberkahan, dilindungi dari segala bala musibah yang tidak diinginkan, dan mudah-mudahan selamat barataan dunia wal akhirah, dikumpulkan bersama Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surganya. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain.